Воркутаса Борис Мордвинов ним драма театр пасйис 80 вося юбилей. Ыджыд премьера «Сильва. Дойти до премьеры». Постановка петкӧдлӧ театрлысь история. Медводдза уджӧн вӧлі Кальманлӧн «Сильва». Актёръясӧн вӧлісны Воркута ГУЛАГ-ын пукалысьяс. Выль петкӧдчӧм — спектакль йылысь спектакль. Не то что петь, говорить даже не может. Всех, кто может что-то делать на сцене, по всем шахтам и баракам просмотрели. Оркестрантов по этапу ведут. Я могу. И за Сильву, и за Стася пока. Нет, нет, нет! Это не выход. Пьеса ӧтувтӧ кык туйвизь: оперетта да 1943-ӧд вося Воркуталысь история, мый гижис Москваысь драматург Сергей Коробков. А пуктіс тшӧтш Москваысь режиссёр Валерий Маркин. Спектакльӧ пырӧдчӧ театрын быд уджалысь, а сценасӧ резьӧдӧны да чукӧртӧны бӧр видзӧдысьяс дырйи. Юбилейнӧй рытӧ залын чукӧртчисны 300-ысь унджык морт, весиг мукӧд Россияса регионысь. А театрын воссьӧма выль арт-объект. Ставсӧ, мый котыртісны гаж кежлӧ, шуисны «Соединяя время». Татшӧм ним сетӧма и театр йылысь небӧглы. Вот такие проекты не делаются за месяц, за два. Татшӧм проектъяс оз ӧти лунӧн вӧчсьыны. Дыр кад коліс, унаӧн отсасисны ме ставнысӧ аттьӧала. Спектакль бӧрын чолӧмалӧмъяс. Театрын медводзмӧстчысь артистъясӧс пасйисны мӧд пӧлӧса тшупӧда наградаясӧн. Культура министрысь удж вӧчысь Мария Балмастова козьналіс театрлы 5,5 миллион шайт вылӧ сертификат выль эмбур да постановкаяс могысь.